kuv yuav coj ob tug hluas nkauj coj mus nce lub roob siab siab pem saum no na. Hnub no ces xav phob mus ncig ua si xwb na, kom ob tug hluas nkauj no nyoo kiag ntag na. Npaj siab saib ib pliag seb peb yuav mus li cas rau li cas na. Saib na, nce tau pab no thaj tom tuaj. Puas sab nkaus kiag? Puas sab paj? Ua tsis sab, tus no loj loj rau es kawm tsis sab na. Tuaj txog toj roob hauv hav no na, peb tug no mas nce tuaj ces nrig pas yuav xwb. Twb tsis tau muaj txiv, yog muaj txiv ntshe haj yam nrig pas haib tshaj no. Toj roob hauv hav, hnov nug qaib qus daus dab laug quaj zim kho siab zim xwb. Puas sab nkauj kiab? Nce toj heev no, nej saib no puag hauv tuaj. Na, peb khawb kws kws na. Kwv qw na. Tab sis mas saum no tsis tau puv. Kwv qw ces cov nuav na. Zoo nkaus caj khiav kuj tsis yog thiab na. Lub daim qhov twg sub. Soj. Tub koov ti. Koj puas ua koj? Pem toj no. Ntawm ko ne. Suav qhov me ais na. Koj caj koj thiaj khuv xim li. Mus txog pem mas khawb qug phoo me saib. Li ho. Na, lub no yog dab tsi cas nqa tej lub rau pog koj xwb? Ces koj muab txiav ntau. Koj tub nkeeg khawb koj tsis rho ib txiav puas yog? Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg na. Ntawm no yog noog na. Dai tam sim no lawm ob peb nyuag tug noog. Rau qhov lub caij no ces txhiv tag lawm ces laib daus, tab tom noj txom me nyuj na. Mas tab tom dob yuav coj los ua rau peb ua su na no na. Mas no nyob rau yav toj siab na, nyob rau puag pem roob Phwv Xov, puag tim yog tim lawv tej yeeb na, yog ncho pa puag tim. Tej no ces qaib qus quaj zom zaws xwb tab sis mas deb zog es mus tua tsis tau na. Ho cov no yog daum toj siab na, hais li ntawd na. Tsam no peb muab cov noog quav tas coj los ua tau ib lauj kaub no ntag na. Yog tshuav ntaj ci ib tug noj ib tug ib leeg xwb tsis pub peb noj. Saib na, ntxim qab heev na. Kua ncho pa xwb na. Ua ntxim qab tiag tiag. Tshuav ntaj, niam tshuav ntaj noj ob tug ci na. Ob tug noj ib tug ci na. Nrog peb noj su na. No nyob rau yav toj siab, noog toj siab, daum toj siab, dab tsi los toj siab xwb na. Puas qab thiab tshuav ntaj? Npaum no xwb tsam ces lawv muab noj tag tshuav kuv na. Ib teg mus wb tseem mus tua nas, no yog nqaij noog xwb ib tsam mas rov qab thaij nqaij noog rau nej saib na. Tag kis no noj tshais na, tshuav ntaj tua lawm ib tug nas ho rem ces npluag xua xwb. Tag kis no tshuav ntaj tseg ib leeg ib tug ncej puab rau peb tug niam tim no, niam tshuav ntaj thiab niam rem hlob niam rem yau. Saib nqaij nas ntshiab si nro nro nplis. Na, nyob zoo na, ntawm no yog peb tuaj puag pem lawv lub zos dab tsi ne, zos dab tsi no, lawv lub zos Paj Heeb na. Khawb qos pem tshav nyuj na, lawv cov qos caj na. Peb saib peb tsis paub yog peb tias yog qos ntoo tab sis tiag tiag tsis yog qos ntoo na. Ntau tiag tiag thiab ntug tiag na. Xav tias tag los khawb rau zoj los yav, xav tias tag los khawb rau zoj yav. Ntug kawg nkaus khawb mus muag na. Peb tuaj mus pem tshav nyuj kho siab tiag tiag li na. Puag tim tej no yog mas yog tej roob uas kho siab xwb. Me kab me nas me noog mas quaj zom zaws. Kho siab tiag tiag li na ib tsoom phooj ywg. Tuaj txog rooj teb ntawm rov qab mus txog teb chaws Xas Vas tsis kho siab heev. Nws pas tas hnov ib tug qaib qus quaj puag pem no tuaj na, quaj puag pem lub roob tsaus pem no tuaj. Tab sis tam sim no nkaus tsis hnov quaj lawm sub. Rov qab los saib peb tus niam npawg no khawb qos rau na. Niam npawg khawb qos ntau tas tas sab kawg nkaus li na. Hais tias kuv khawb no kuv tsis paub khawb tau khawb dua thiab. Qos caj mas ntug tiag tiag. Saib hlib zoo mus no, lub qhov loj tas tas li. Mam hlib zoo zoo tau lub zus tuaj. Pob zeb los? Peb tuaj pw pem lub tsev ntoo, tsev lawj pem no ne. Tab sis lawv pem laj zoov tag lawm ces tshuav wb, tshuav niam npawg wb ces wb tseem tuaj khawb qos, qos caj no tsis tau pom dua thiab. Tuaj khawb qos caj na. Nkaus qos ntoo kuj tsis yog thiab. Na, nej puas hnov tus nas quaj quaj? Tus nas tus noog ne quaj quaj na. Noog xwb los? Quaj zom zaws puag saum roob xwb na. Kho siab tiag tiag. Tam sim no twb yog 6 moos tawm lawm na, twb txog 7 moos lawm. Ib pliag tsaus ntuj li 7 moos 8 moos ntawd ces lawv coj peb mus kab, kab qav los kab tsis puag tim lub kwj ha tim no na. Lub kwj ha uas dub dub puag tim no na, puag tim no na. Lawv coj peb mus kab tim no na. Noog quaj zom zaws tab tom nce chaw pw zom zaws. Nram no nws yog txoj ncauj ke peb tuaj na. Tab sis puag nram peb tuaj puag nram ub tuaj. Peb tuaj thaum 8 moos tawm peb tuaj txog pem no kaum 2 moos na. Kho siab kawg nkaus li.